Eithio. Ni'n fyw nawr ar Twitch. Cool. Hey. Yay! Croeso Dyn ni'n pawb sy'n barod. gwylio. Ni'n mynd i fod yn chwarae Fall Guys heddiw. Right, ready up. Mae'r game hyn yn awesome. Mae'n da. Oh, sorry. Mae'n rhan oes, chi'n gallu gwylio, neu? Ddim fi rhannu fe, ti'n Morgan? Ie, os mae ddim yn, tiod, yn rhy... Fine. Oh, fine then, yeah. And I just gwylio fe trwy Discord. Just... Oh, cool. Oh, mae'n cool. Yna well. Ydy pawb wedi chwarae Fall Guys o blaen? Do, ond ddim yn dda iawn. Dwi ddim ond wedi lawrlwytho fe, ond fi byth di chwarae fe to, so fi'n edrych ymlaen at gwylio chi'n chwarae fe, wedyn gweld beth yw'r tactegau, a wedyn ymuno mewn yn hwyrach ymlaen. So, Les Adams, wyt ti di chwarae fe o'r blaen? Oh, yeah. Ah, cool. Ie, mae'r game round hyn yn fel yr un o Takeshi's Castle. Ie. Mae'n ydy, ie. Ti gyd yn rhaid i gysau. Mae fatha combination o... Dwi'n ond i cymryd ar rhai lefel o Takeshi's Castle, Wipeout a pethau fel yna. Ie. Yn cysau dyw efo'r lefel hon. Ie, jump. Ie, mae pawb yn just yn neidio i gilydd. Neu pan ti'n mynd yn stuck trwy'r drysau pan mae pawb yn mynd trwy fo. O na. O na! Right stuck! O na, rwy'n just i eito fi. O, hyn ddim yn mynd yn da. Na. Dwi'n siŵr sy'n mynd yn trwy. Y leia un yn un trwy. Dim ond o Just wain, ti allan. Pwy sydd wedi cyrraedd y diwedd? Fi wedi. Fi wedi. O'n i just ti allan, o'n i ar y llinell. Nes i'n neidio. Rwy'n rwy'n neidio, os rwy'n neidio, rwy'n neidio. Ysyn meddwl am wneud ar y llinell diwedd. Ie, os ti'n... Ie, just like... Roedd hi'n daifo right ar y diwedd. Ie, fi. Ie, daifo yma. Siwmai Ciaran, siwmai Mike. Fi'n credu y gêm fwyaf, wel, y gosaf ni di chwarae ar stream i hwn, rai bod e'n Mario Party. Gyda'r un fath o vibe o ran y multiplayer a gorfod cael fel lefelau gwahanol lle chi'n, tiod, brwydro yn erbyn gilydd. Helo, helo pawb. O, na un hyn. So much stress o'r lefel. O ie. Dwi'n meddwl gêm mor lliwgar a mor fatha syml yn beth ti'n gofod wneud. Mor stressful, weithio. Ie. Mae pobl yn just grabio ti. Rwy'n chwarae gêm... Rwy'n gwneud un o'r levels diwrnod ymlaen. A rwy'n literally tablu fi bant. Ie, un arall yn debyg i'r style yw... Rwy'n mynd taflu! Gang Beast. Gang Beast a Human Fall Flat hefyd. Mae kind of yn cael elfennau yna o'r mecanwaith a'r... cuteness hefyd, tiod, fel y... Ie. So pwy sy'n dal mewn? Douglas Adams dal mewn a Rhys sy'n ti dal mewn? Ie, just about... Oh na! Oh, no! Oh! Roedd hwnna'n lwcus. Ie. Diolch Lynette am hostio'r stream hefyd, mae hwnna'n cool. Croeso. Awesome. Na, diolch am
Mae'r syniad o gemau cymunedol yn rili dda. A wan, fi gallu eitha ymuno hefyd wan. Yeah. Wel, y thing yw, ni yn wastad yn edrych allan am fel gemau multiplayer, achos mae eitha dipyn i ni ty beth, ond mae fe'n neis i gallu agor e fyny a pwy bynnag sydd o gwmpas yn gallu ymuno mewn, achos ni'n dod i'n nabod lot mwy o bobl a mae lot fwy o hwyl, mwy o pobl sy'n chwarae. Oh gosh, eSports recently Battle Royale 4 chwaraewyr achos mae fe'n obsessed gyda Battle Royale. Ond, tegwch chi fe, fi di dechrau edrych ar arcade, Apple Arcade, a mae fe'n eitha da. Oedd game, ti di clywed am game point and click adventure game, beth yw e? Yr un Beyond, bydd rhaid i fi cael beth yw... Anyway, mae yna point and click adventure game a mae fel sequel sy'n newydd dod allan yn y blwyddyn diwethaf. Fi'n cofio yn EGX diwethaf, ond ni di mynd mewn i'r booth a trio fe. Mae yna port ar Apple Arcade o'r game yna. Beneath the Steel Sky, Beyond the Steel Sky. Ti di clywed am y series yna? Nos o Johnny Hawks. Croeso i'w stream. O, Aris, beth ti'n gwneud? Na. Rhys yn dweud, es ti mewn i'r booth a trio fe, bach yn dodge. Alright, Rhys. Gosh, pryd mae'r watershed heddiw? Sa'n siŵr. Sa'n credu mae unrhyw watershed, unrhyw amser gyda Rhys, felly dwi'n bar... Beth sy'n digwydd at EGX? Yn aros mewn EGX? Ie, yn aros mewn EGX. Oh, gosh. Hwna'n funny. Ie. Dim hidlydd. Na. Rhys! Cario. Dim hidlydd. Mae hidlydd yn gair ffantastig. So filter, dim filter. Oh gosh, ni'n clywed feedback. Di hwnna'n ti, Rhys? Na, Come on, Rhys. Wei. Yay! Oes rhywun yn gwylio'r stream wrth chwarae? Oes, dwi yn. Achos ni'n gallu clywed e trwy'r... Mae'n dod dro ar microphone. Ond dwi wedi rhoi y stream ar chat only i fi. Na, mae hwnna'n ffain. So fatha Douglas Adams, os ti'n gallu unau gwasgu mute a rhoi clustffonau mewn, neu... Sorry. Dim problem. Os ti'n rhoi y stream mewn i chat only, ti'n mynd gweld yr sgrin ond di'r sŵn ddim yn dod trwad? Yeah. Oh, right, okay. Hefyd. Hanna di mynd o fel... Beth, 3D i 8. Dwi'n gwybod pam yn nid. Mae eSports Research yn dweud, fi newydd wedi cael 8 power o bod ar fy best behaviour fel pennaeth cynorthwyol. Dyma over unwind time. Mae wedi cael dyrchafiad, wel, beth yw e? Promotion, dyrchafiad. Mae wedi cael dyrchafiad so llongyfarchiadau i fe. So yeah, hwnna'n gwych. Dyma fy unwind time, noob move ffrydio. Hei, ti'n gwybod, mae pethau fel hyn yn gallu digwydd achos ni'n gwahodd pobl i ymuno mewn, mae fe'n rhywbeth bach o hwyl. Yn Rhys. Mae fe just bach yn salty achos Battle Royale ddim wedi digwydd to, ond bydd e yn digwydd rhywbryd. Bydd e yn digwydd. Ciaran wedi dweud, wi byth wedi byw trwy'r round yma. Beth yn y byd? Ie, fi yn offi'r round yma. Fi yn offi'r round, ble sy'n angen dibynnu ar pob yma. Oh na, do you score a own goal? Do you score a die own goal basically? Hwna'n a fi'n siarad am like angen, ti'n gwybod, rhoi ar pob... wow, 3. Mae fe hefyd yn neud y pwynt, fe fydd tîm yn chwarae falle yn curo Cymru ni un diwrnod hefyd Morgan, falle. Achos o bryd i gilydd, ni'n trio wneud gemau Rocket League. Felly, Mae hwnna'n rhywbeth... Mae'n mynd eitha da, actually. Mae'n neis just cael... bach yma. Rhywun sydd ddim wedi cyrraedd to oedd yn dweud oedd yn keen oedd Rosin D. Mae fe'n keen at... Mae'n really dda at Rocket League. O, mae.
Oh no, nightmare. Actually, sesiwn diwethaf, oedd cwpl o bobl oedd yn really dda, fel Goujon. O'n i'n meddwl taw Good John oedd e, ond Goujon, fel Chicken Goujon oedd ei fel enw, tag enw. A dwi'n credu mae fe wedi gwneud pethau gyda eSports Wales, gyda Rocket League, achos oedd e safon uchel iawn. Ond rhaid ni fel gwahanu'r chwaraewyr dda i ddim cael fel dig dim. Ie, tîm Cymraeg Rocket League yn eSports yn barod. Oi, wel ddim o ran, mae yna chwaraewyr sy'n siarad Cymraeg a pethau, ond mae tîm Cymru a maen nhw'n mynd i chwarae yn eSports Nations Cup neu rhywbeth sy'n dod fyny fory, dwi'n credu. Mae yr Alban hefyd gyda fel eSports Scotland a eSports Wales, maen nhw'n rhan o fe. Ond na, mae hwnna'n rhywbeth eitha cyffroes o ran y byd eSports yn Hymru. Na, beth? O, na! Felly, ie. Dwi'n siŵr fel triongl yn credu mae eSports Rhys dal yn aros am offer PCs, ond unwaith maen nhw'n dod, bydd dy tîm... Wel, tîm e chwaraeon gyda Cymrymni hefyd sy'n cyffroes iawn. So yeah, mae pethau... Oh, mae'n mynd dweud, don't get me started. Oh, fi'n credu o'r nifer o exclamation marks yna. Yeah, fi'n credu mae fe'n grac am sefyllfa yna. Ond, you know, fi'n siŵr... Yeah. Nhw'n gorfod ail-archebu am y 4ydd tro. Oh my god, mae hwnna'n hynlle. Jeez. Okay, mae gyd ni wedi cael ei nocio allan o'r round yna. Oh no. Wel, Coron, amdani, y round arall. Neu mynd nôl i'r menu a ail... Ie. Beth i'n ready up? Barod fyny. Neu paratoi am y round nesa. Ie. Ti eisiau fi eistedd mas y round hyn o ti chwarae? Dim ots da fi, bai, dim ots o gobl, you know, dim... Os ti eisiau cael round arall, a wedyn na i wneud yr un ar ôl hynny, dim ots achos fi'n sgwrsio dy Rhys a fi'n gwybod mae fi'n gallu teimlo i Rhys Tredigaeth fe eisiau cael rant a fi'n credu os fi'n gallu wneud sgwrsio dy fe, so it's pipe for me. Dim problem. Mae sgrin aros yma bach yn dodgy hefyd, edrych ar symudiadau nhw. Oh my gosh, fi'n credu meddwl mae'n mynd mewn i, Rhys, sorry. I fi, mae hwnna'n eitha di newid. Fi'n gwybod mae un person yn Celsig ar ochr, ond ar wahân i hynny, fi ddim yn gallu gweld unrhyw beth arall dodgy. Ei, diolch dan o un. Oh, funny. Oh, especially sy'n dweud breasting sausage, gwych. Dead in line. Ie, mae'r gwisgoedd yn gemau rili dda. Doniol, nes fel na'n portal. Nes i, oedd o cyn i fi gael o hwnna edrych yn dda. Ie. Sut ti'n cael yr outfits gwahanol ar y game hyn? Mewn ti'n gallu prynu rai, fi'n meddwl, ond pryd ti'n lefel fyny, ti'n unlockio rai hefyd. Ti'n gallu neud efo, dwi'n gwybod mae'r un Peirat wedi cael ei cloi DLC, ti'n gwybod gael o hwnna. Ond y llech ti'n cael crowns neu'r gwdros ydy'r pres? Ie, hynny'n ni, ie. Yn y gem. Ie, mae Rhys yn dweud nid mor dda a Battle Royale. Ie, bydd rhaid ni gweld am hynny. Am ni actually yn trio fe. Oh no! Mae hwnna'n rwystredig, achos fi ddim yn siŵr, fi ddim yn cofio pryd mae'r tymor chwaraeon ysgolion yna actually yn dechrau. Rhys, ti di edrych mewn i hwnna? Na gallu googlo fe nawr, I suppose. Beth yw e, UK? Esports schools.
Dwi'n gwybod mae yna 2 tymor gyda'r cystadleuaeth e-sports. Chi'n gallu... Cri bydd angen cyfrestru. Dim yn dweud. Skills! Gwybodaeth. Edrych Wel, ymlaen mae'r i bobl... ffôn yma Rhys, falle just... Heb edrych edrych. Na, mae hwnna'n digon teg. Ti just wedi dechrau tymor cychwynnol gyda'r holl restrictions a pethau newydd ti wedi gorfod roi mewn lle yn yr ysgol fel pennaeth cynorthwyol. Fi ddim yn beo ti am beidio cael cyfle i edrych i fod yn onest. So, na, o'n i just yn curious o ran pryd ma fe, os unrhyw... Os rhaid i ni wedi cyfrestru'n barod, dyna gyd. Ond, dim os, falle fori neu ffeindio bach o amser a ffonio nhw a gweld beth yw'r y gwybodaeth sydd angen a... So mae yna guides yma, championship guide. Wel, na i dechrau cael look nawr. Achos mae rhywbeth wedi cael ei... operational handbook fan hyn. 2020 i 2021. Felly, na i cael look mewn i fe a na i cysylltu gyda ti dros WhatsApp neu beth bynnag. Bydd hwnna'n cyffroes. Right, pwy di cael trwy yr round hynna? Nes i ddim. O'n i thrwy'n gafel na fi. A disgyn hefo nhw lawr, so... Cool. Nes i rywsut mynd trwy. Mae'r slime. Os na gen Cymraeg am slime? Ta just slime? Llysnafedd. Mae roi yn y... Gair y dydd, guys, come on. Boom. Ti'n gwybod, fi ond yn gwybod hynny, achos fel gweithio yn y cymuned y pethau, oedd rhaid i fi wneud gweithdi creu slime, felly oedd rhaid ffeindio'r gair Cymraeg felly, a llysnafedd yw'r gair. Llysnafedd. Fi di roi yn y chat ar y stream. Wel, mae bach o... Allan y ffôn! Bydd yn popio fyny nawr. Na i roi shout i ti, Rhys, dim problem. Unwaith, fi'n gwybod. Fi'n gwybod, oedd na... Sorry. Na, sorry. Beth yn Rhys? Na, fi'n just really... Mae'n confusing achos mae 2 Rhys na. Fi'n siarad gyda Rhys ar y chat a... a ti yn chwarae, so sorry os fi'n siarad hollol nonsense o ti, probably fi'n siarad gyda fi'n arall. Mae'n iawn. Tri'n iawn. A na chdi ffeindio... No! Nes i cympo. Rwy'n dal mewn. Dwi'n gallu ffeindio Douglas. Wain boi. Wyt ti di cael trwy, Douglas? Wedi coinpo. Really early too. It's mae'n galed ydi ei. Dwi'n sgwylio dyn hwn. Ti eisiau? Oedd fi a Douglas Adams yn chwarae Scrabble Cymraeg heddiw, right? A oedd rhywun, ni ddim yn mynd i enwi, ond rhywun arall yn y gêm. A nes i roi'r gair roedd. A wedyn, ges i'r person arall dweud, na, dyw roedd ddim yn gair. A ni fel, sorry? A ni fel, na, nid roedd ddim yn gair, achos mae fel y roedd, dyw ddim yn gair. So, o'n i'n teimlo fel, okay. A wedyn, o'n i'n edrych fyny ar fel geiriaduron a stuff. A o'n i ddim yn gallu ffeindio fe ar-lein, ti'n fel geiriadur ar-lein y pethau. A o'n i methu ffeindio'r gair roedd, a ni fel, seriously, fi ddim yn gallu defnyddio... Dwi ddim yn gair really hir chwaith, ond o'n i'n hollol stumped, o'n i bach fel, oh my god. Roedd, mae ddim yn cysgair. Be? Fi ddim... Wel...
fi ddim yn gwybod, mae technicalities gyda'r Scrabble a pobl sy'n really mewn i Scrabble, a ni bach fel, fi ddim yn gwybod digon am y game Scrabble i gwybod beth yw'r reolau llym, a nes i just cymryd e bod e ddim, ond oedd e ddim hyd yn oed yn gair fi, oedd rhywun arall i roi e lawr, ond ni bach fel, ond, ie. Os chi'n arbenigo yn Scrabble, a chi ar-lein nawr, a chi eisiau pitcher mewn gyda'r syniadau chi am pam... roedd, Roedd, yep. Beth oedd y rest Douglas Adams, oedd e ddim yn gair? Ddim siŵr. Na fi. Fel arfer, pan fi a Josh yn chwarae... Mae'n dim problem. Ni'n chwarae, yeah, exactly. Ni'n chwarae, not that seriously. O, mae fe'n gystadleol y boi arall nawr, ni'n fel, oh my gosh. A wedyn beth oedd y thing arall? Okay, right. Mae hwn yn rhywbeth o'n i ddim yn gwybod, nes i cwestiynu, so falle fi yw'r awkward un fan hyn, right? Ond, right, naeth rhywun roi, fi'n mynd i roi yn y chat, naeth rhywun roi hwn lawr, a falle bydd na bach o delay o ran pryd mae fe'n popio lan ar stream. Ond naeth rhywun roi hwnna ar y bwrdd, sef EFF, a nes i ddweud, fi ddim... Dyw hwnna ddim yn gair. A o'n i'n dweud achos mae fe'n fel y llythyren, F. A ni bach o... na. Ond, apparently, yn pob iaith arall Scrabble, chi'n gallu roi... sut ti'n dweud y llythyren mewn fel phonetics neu rhywbeth. A o'n i ddim yn gwybod hynny, so oedd hwnna'n rhywbeth newydd i fi, ond o'n i bach fel, right, okay. Sorry os chi... EF, ddim EF, ddim EF, ond EFF. Yeah, EFF. O'n i fel, I don't care enough to be that technical. Yeah. Na fi. O fi ddim yn poeni chwaith, ond o'n i bach fel, ydw i'n dysgu rhywbeth newydd yma, neu fi'n fel... O'n i'n teimlo o'n i'n colli meddwl fi, really, yn y sefyllfa. Yr un cyntaf gyda QU o flaen e. Okay, Rhys. Nawn ni ddim mynd lawr y road yna. Jesus. Okay. Lol. Na. Mae Scrabble Cymraeg yn unig yn ffwrdd i ddysgu Cymraeg. I fi. Yeah, am arfer defnyddio'r Cymraeg yn union. So I don't really care how you play it, just... Os ti'n dysgu gair newydd, ond beth ti ddim eisiau yw dysgu gair sydd ddim really'n gair fel F. A ti bach o, what? Ond anyway, dim ots, ond fi wedi cael hwnna allan y system nawr, a fi'n teimlo fi wedi symud ymlaen a chwarae heb problem. Ond na, o'n i eisiau just gofyn achos... Rhys, ready up. Rhys, ti'n mynd i neidio mas nawr I fi cael tro? Oh, whoops. Bum. Na I neidio mas, Tro nesa, okay, dim problem, sorry. Dim problem. Ne, dwi'n meindio neidio allan. Na, ti'n mynd I... Na, ffaid. Ti'n fel yw ein mae'n ffain bydd person gwadd ni, so bydd e eitha rwyd I gadael ti neidio allan. Na, mae'n iawn. Mae'n neis gallu chwarae gemau cymunedol eto. A chwarae gemau fel gwirion ond hwyl fel hyn. Os unrhyw un sy'n gwylio heddiw gyda unrhyw cynigion neu syniadau o gemau arall, a paid dweud Battle Royale, Rhys, fi'n gwybod ti'n mynd I ddweud ond unrhyw cynigion sydd yn unai, gallu bod ar PS Plus neu Xbox Live neu rhywbeth sydd yn multiplayer lle ni gyd yn gallu chwarae yn yr un gêm. Gael ni gwybod achos ni wastad yn edrych am gemau diddorol am y noswaith yma'n arbennig, am y noson cymunedol. Os ni'n trio cael un pob pythefnos, ond ni wedi cael hyd yma lot o rai gwahanol. Mae rai ni'n mynd nôl at fel Rocket League achos mae pobl yn gallu switcho allan a cael tîmau. Menyn brenhinol. Ti di
i cuddio. A na, Oh, Really? god. O na. Ie, so ni'n cael lot o hwyl. Allan y ffordd, pobl! o'n i jyst nes chdi fan a thyglis hefyd. Pawb di jyst gafel. So oedd rasio trwy. O na. Na, mas o... O, hyn nhw'n mynd yn dda hefyd. Rwy'n mas. Na. Rwy'n fi'n cael trwy. Ie, rhywsut nes i hefyd. Nes i mynd y stuck ar un o'r drysau gynta. Ie, fi'n moffi lefel o'na. Mae'n mor frustrating, di. Mae'n rili Hwnna galed i gweld ei party members ar y game hyn. Mor frustrating. Ie, mae'n... Beth ti'n galw, triangle bach uwch ben pink, uwch ben Ie, party members. Dwi'n credu. Ie, mae un bach, ond ti'n anyn... Ti'n edrych mas am hwnna tro nesa, a bydd ti'n gallu gweld yn syth, fi'n siŵr. Ie. O, i'r un hyn Dwi'n yn... licio ar y... Alright, ti anyn rhoi beli mewn ti. Right, come on. Go, Team Glass. Ni'n deud, os ydych chi ar tîm Melyn, dwi'n licio'r holl, gach chi gweld y Twitter Ball Guys. Oh. Pawb yn cysau Team Melon. Ie. Ne. Pam? O, pan pam. Sa'n siŵr. Gad fi fynd, man, gad fi fynd! Ydych chi'n meddwl o'r ffas yma am y storm heilwen? Mae'n bach yn ridiculous, yn dyw e? Ti'n mynd i gael enw storm. Ti'n gwybod maen nhw'n enwi'r stormydd. Os mae'r storm nesa i ddod, neu'r un ar ôl nesa, bydd e'n cael ei galw'n heilwen. So mae fe'n ironic, ond dyw e. Pwy di penderfynu hwnna? Os ti'n gyda flood ofnadwy, gyda storm heilwen, a ti'n deall beth yw ystyr heilwen, bydd e bach o... I don't know. Pwy na penderfynu Mae'n hwnna? hapus. A wedyn, glywes ni rhywbeth ar y Telegraph, un o'r, ti'n mae'r things pop-ups yma ar eich ffôn gyda'r erthyglau gwahanol. Na! Wedi codi nhw gyd! Beth? Llawer o cynigion gwahanol o enwau gwahanol. Tybed pwy yw bobl sy'n meddwl... hwnna bron. So beth yw pwynt y gêm yma? Ti'n rhoi beli yn y lle. Does dim... Na! Beli! Na! O, na i neidio mas o'r gêm nawr. Mae Gira newydd dweud, dwi'n hoffi chwarae'r gêm Open... Sorry, o, beth ti'n dweud? Sorry, ni gyd wedi cael ei eliminated nawr. Ie, wyn ni di ar un tîm. Right, pwy sy'n... Be dylen ni'n neud yw cael fel ranking thing o pwy oedd y gweitha, a wedyn dylen nhw, ti'n gwybod, gollwng allan? Ie, rwy'n shocking level yna fe. So ie, Rhys, os ti'n swapio allan. Mae Kieran di dweud, mae Open TTD gyda ffrindiau. Mae fe'n hoffi chwarae gema, ond fydd e probably yn re-boring am stream. Ww, diddorol. Fi ddim wedi clywed am hwnna o'r blaen. Fe'n diddorol i gweld beth yw e. Ydy Gang Beast wedi cael ei chwarae eto fel gêm cymunedol? Ydw i'n gallu ymuno mewn nawr yma? Mae game fi wedi... Ydy dal ar round? Un fi, rhaid i fi cael lawr rwy'n. Mae game fi wedi mynd yn weird. Mae'n just gwylio rhywun yn just like... Ti eisiau fi? O na. Ie, ni wedi, ond byddwn ni'n gallu ail... Angen cloi y game. Ie, mae glitch. Ti wedi torri o wain, ti jyst... Ie, rwy'n fi'n masho'r like, back button a wedyn roedd y menu yn agor fel like 4 gwaith. O na. Ie. Dwi'n gallu gwahodd chdi fan, Morgan, ta dwi angen... Open TV. O na, dwi'n fod ffrindiau fo chdi. Ie? PS, na. Ie, na, ti'n gallu o, fanna fi'n credu, o just game ai fideo yw e. Ydy jyst yn chwarae ta yn dy...
enw gwahanol. Gemau fideo yw'r tag peth. Sa'n credu mae yna un arall. Am fideo? Na. F. Mae bob teipio ar yr PlayStation, bob tro'n cymryd hirach na. Na chdi, dylsa fo cael ei gyrru wan. Cool. I roi nôl mewn y gêm. Ti eisiau fi gyrru un i chdi hefyd o wain? O ie, I fod. Ie? Fi ddim wedi derbyn eto. Falle mae bach yn arof. Fi wedi clywed y sŵn. Felly fi'n siŵr dyna fe. Mae'n dweud cannot join this game session now. Weird. Wel, mod fi ath y Morgan. Pan fydd o'n Fi ddim di cael derbyn unrhyw gwahoddiad eto. Sa'n hawsa chi gadael a wedyn chdi wneud... Mae un ti di popio fyny. Mae'n bach yn arof anyway, Okay. Mae yna thing, mae'n dweud request to watch a pethau. So mae ffordd o wneud y trwy hwnna. Ond mae fe'n fwy uniongyrchol trwy Discord, so yeah. Mae'n dweud cannot join this game session now, ond fi methu... Fysa'n awsach i fi ni pawb gadael o wedyn dechrau eto? Nawr y gallu ymuno. Oce. Yay! Okay, fi dal heb cael unrhyw beth. Bydd fi'n trio... Ti'n gallu danfon gwahoddiad i fi, jyst rhaid gofyn bod yna rhywun arall. Ie, fi wedi cael e'n sydd, falle ti wedi gwahodd rhywun arall. Oce. Fi mewn nawr. I'll deliver. Yay, dyna ni. Right, barod. O sut fi newid gwisg fi? Gwasgu R1 i mynd ar y menu ar y top. Oce. Fi jyst eisiau rhywbeth fwy diddorol na... fi gallu bod yn blaidd hefyd. Ie, mae pawb yn dechrau fel blaidd, dwi'n credu. Hwnna'n lliwiau yn chwarae, kind of. Os fi'n cymryd y het off nawr, fi'n cymryd hwnna off. Kind of... Mae un o'r patterns yn really similar, Yeah. Okay. Trophy earned, snowflake, okay. Beth bynnag. Funny. Okay, so, fi'n barod. Go on. Gwasgu Fi'n barod fyd. Hey, Kieran, beth ti'r game OpenTTD hwnna? Gach ti gweld y game Street Fighter sy ar PlayStation mis yma hefyd? Yeah, Street Fighter 5. Yeah. Cool. Rhyw dda. A PUBG hefyd yw'r game arall, yfe? Ie, dwi'n credu, ie. PUBG di game arall. Dwi'n mynd i chwarae PUBG eto. Na fi. Mae hwnna'n game fwy owain a James a pawb arall sy'n hoffi first-person shooters. Fi ddim fan mawr o nhw, so... Oni bai am y sniper games. Fi'n hoffi sniper games achos fi'n gallu cuddio o bell a just cymryd pobl mas heb nhw gwybod. Dyna'r unig ffordd na chwarae nhw. Oh god, beth sy'n digwydd fan hyn? So beth yw na i pigo fe fan ni. Just angen cyrraedd fy diwedd. Ie. Okay.
Sit. Jesus. Mae'r slime yma bod tro diwedd. O na! O'n i treat yn ôl o. Okay, mae Kieran dweud, mae game eitha hyn, ti'n cael busnes ar map ble ti'n angen creu routes tren neu bws ac yn y blaen ac yn mynd erbyn pobl yn y sesiwn i cael y busnes mwyaf profitable. Oh, so rhyw fath o sim tycoon kind of game. Yn swnio wel. O, ti'n gwybod game o ni wedi mynd nôl mewn i, oedd Advanced Wars. Ti wedi chwarae hwnna? Oedd e'n game ar y DS. Oh, mae'n game really cool, strategol, lle chi'n gorfod cael fel tanks a pethau gwahanol. Familiar. Yeah, mae fe'n cartoony o ran y cymeriadau a stuff, ond chi strategy yw e, lle chi'n ymladd mewn fel setio fyny fyddin a cymryd tro. Yeah, mae'n game da. Credu os fi'n rhoi hwnna ar un o'r mini-consoles, hoffwn ni falle ni bach o streams a retro ar gyfer e. Okay, ble ma... Advanced Wars. Oh, dyma fi'n confused. Fi mas. Dyna pam fi ddim yn gallu... Os ti'n defnyddio, dwi'n ffeindio Owain, dwi'n wedi thyglus y ti fel fewn? Oh ie, ti'n gallu gweld L1 R1 i gwylio drwy nhw. Hwna'n cool. Oh my god. Advanced Wars, yeah. Wedi chwarae na. Advanced Wars. Wow. Mae Kieran dweud Open Transport Tycoon Deluxe yw beth OpenTTD yn meddwl. Okay, cool. Oh, Advanced Wars, ti di chwarae hwnna? Yeah. Ah, mae'n good. Yeah. Wedi am gofio am game now. Yeah. Mae yn cymryd eich bywyd ddo, achos mae'n cymryd amser, a achos mae fe'n game strategy lle chi'n cymryd tro, mae popeth, you know, ti'n gallu cael loads o tro mewn un game. So, yeah, mae'n gallu mynd ymlaen. O'n i'n chwarae fe tipyn bach pan o'n i ar gwyliau. Achos, yeah, gosh. Good. Dwi'n gwybod os maen nhw di fatha ail neud o, ond ydi Bomberman ar... hwnna'n gêm, gallu fod yn gêm cymunedol. Yeah, wnaethon ni sesiwn Super Bomberman ddim yn hir yn ôl. Fel, wel, pan dweud ddim yn hir yn ôl, rhyw 4 mis yn ôl. A oedd e'n eitha cool, achos defnyddio ni'r emulator... beth oedd y zoom.io, ond be o'n i wedi ffeindio oedd e'n good am y diwrnod hwnna, ond wnaethon ni trio fe tro arall ar gyfer gemau wrestlo, a oedd e'n horrific. Oedd e just ddim yn gweithio'n dda iawn. So, yeah, fi'n credu bydd ni'n aros am ffordd arall o chwarae games yna. Neu aros am emulator. Ti'n gallu cael fel retro arch, neu retro arch, fi'n gwybod sut ti'n dweud e, ond ti'n gallu chwarae ar-lein gyda hwnna, ond mae just lan i bawb arall i cael yr un kind of set-up wedyn. Kieran just yn dweud hwnna ar y stream, bydd Bomberman SNES neu NES yn gweithio'n gwell trwy netplay a retro arch, dwi'n credu, yeah. Yeah. So, bydd hwnna'n cool. Yeah, oedd e bob tro'n hwyl pan ni'n chwarae efo teulu fi'n o adre. Oh, yeah. Mae'n gwych. Pwy'n wedi mynd trwad? Cos o'n i'n gallu ffindio neb ar yr... Na, rwy'n fi'n colli. So ni gyd allan, so pa mae dal yn dangos? Ni ddim yn gallu just mynd... Rwy'n dweud.
Ie. Ti'n gallu mynd mas dan? Sorry, os roed ni gyd mynd allan y gwasgu exit y lobby. Oh, sorry, Owain. Mae really ddim yn, like... Sorry. Mae ddim yn clear at all. Na, o'n i'n meddwl bod rhywun dal mewn. Dyle fe roi ti'r opsiwn. Mae ffrindiau chi gyd allan, wyt ti eisiau parhau gwylio. Rhywbeth. Update nesaf, fi'n siŵr maen nhw'n gwylio, bydd nhw'n neud hwnna. Not a chance, ond falle. Fi'n gwybod os rwy'n dweud pwy sy'n dal mewn ar y ochr neu rhywbeth. Just fel, ti'n gwybod ar y stream ni lle ni gyda fel... Ti'n gwybod y thing yna pryd ni'n siarad. Bydd yn cool os bydd hwnna'n fel diflannu wrth i pobl cael ei gollwng allan. Ti'n gwybod fel y Discord thing ni gyda ar overlay? Bydd hwnna lan a wedyn pam ti mas. Right. Right, barod. Mae'n annoying bod os ti'n ddim yn exito cyn mae'n dechrau load y lan y round nesaf, ti'n methu exito until y blymyn round yn dechrau. Really? Ond dach chi gweld yr season nesaf? Maen nhw wedi newydd fatha nawnsio. Beth nhw wedi dweud? Thema medieval hefo mwy o fatha puzzles a mwy o fatha stori iddo fo i weld sy'n... Be? Hwna'n cool. Gweld yn diddorol. Hwna'n syniad gwych. Wisgoedd armor a bob dim. Nice. Very cool. Hwna'n syniad gwych am y game hyn, like themed seasons. So dwi'n credu maen nhw'n aros. Basically wedi dweud, just beth ni wedi bod yn dweud cyn, mae'n really annoying bod y game ddim yn automatically dangos ti a member o'r party sydd dal mewn. Mae'n ironic, achos mae'n swnio fel ni wedi darllen beth Kieran, achos fi'n araf yn darllen rhain, mae'n edrych fel ni wedi edrych beth mae Kieran wedi roi yn y chat, a just siarad amdano fe fel o'n i'n meddwl, ond amlwg ti gyda syniadau tebyg i Kieran o wain. Literally ti dweud yr un peth. So, oes na unrhyw beth ar wahân i neidio dylen ni gwybod am i wneud? Sgwar... Dive? Oes na dive? Ti'n gweld pobl yn neud? Grab. Ond dim yn defnyddio fo. Pam beth ti eisiau grabo? Rai weithiau ti angen grabo ledges. Okay. Ac ti dim ond gallu grabo... Ie. Ond ti dim ond gallu, grabo hard ledges. So ledges sy'n edrych fel, soft material ti'n methu grabo. Yes! Oh, no! Na. Douglas Adams yn trwy. A chdi reit o blaen fi ar y llinell hefyd, ys gweld hwnna. So just fi a Morgan ydi e? Come on, Owen boy. Oh god. R2 yw i dal ar ledge. Gwar yw i deifio a X yw jump. Dyna'r unig 3 bottom, ie? Okay. Ti gallu grab y pobl hefyd, efo R2. Okay. Good. Bydd hwnna'n handy. Level seesaw, dwi'n gweld at trwy'n un o ffrind, trwy'n un o streams deud, os ti'n defnyddio fo, mae'n newid balance. Fall guy chdi. Okay. Oh, come on! Dwi'n moving pethau wedi. Allan fy ffordd. Oh! Hwna'n sick. Dwi'n gweld chdi. Yna. Come on, please. Hwna'n skills neu look Owain, nes i gweld. Sut ydyn ni'n eliminated? Rwy eisiau dweud skills on na. Eliminated.
Sut o'n i'n eliminated? O'n i di pasio. Sut maen nhw'n dewis pwy sy'n eliminated? Wel, mae'n... first player. Like, look, fi actually'n pasio'r line. Aww. So what about? Pam? Rhywun arall a boes ti jyst wedi mynd trwy yn... Falle. Stupid game. Does ddim logic i hwnna. Nes I pasio'r llinell. Like, beth yw e? Y nifer dim ond hyn a hyn o pobl, neu... Sut mae'n gweithio? Ie, mae dim pawb yn mynd trwy, mae o'n fel... Ie. Gimme tail. Dwi'n credu mae'n eitha creulon I gadael ti pasio'r llinell gorffen, achos by definition, mae llinell gorffen fel ti gorffen e. A, dyna gripe fi am y gêm yn barod. Dwi'n hoffi'r lliwiau, ddo. Dwi'n cael nath o'n mynd ar gyfer gêm mor syml, ond weithiau ti'n gwybod cael fatha mechanics complicated. Cael gêm da. Mae just yr emotion yna o meddwl bod ti wedi curo fe wedyn. Ti'n gweld elimination. Ryan cael tail! Jesus. Right, beth yw pwynt y bit yma? I can trio, like, grab a tail. Cymffon y pobl hero. Ie, weithiau mae hwn yn fatha, os ti fel cymffon ti'n mynd trwad, neu os mae'n mewn tîm weithiau, bydd yn sy'n cyn gymaint o mwy o cymffon. Ie. Trwad. Sut fi grabo tail o rhywun? Dwi wedi grabo fel pip elbow. Yes! O, ti'n gael e! Off for the fall! No! Beth digwyddodd o dan y pont yna bu neb yn gwybod. Oh my god. Give me tail! Oh. Casáir i'n hwnna. Oh dear. Hwna ne jinxed. Mas nawr, so ni gyd yn gallu, Dwi'n gofod gadael yn ffodus. Oh. And, na rili'n hwyl. Ie, rhywun dwi'n chwarae yn. O, diolch. A poblwch gyda taith lan i'r gogledd, mae hwnna'n siwrne, oh my gosh, ti'n ddewr iawn yn gorfod, well, I suppose os ti di arfer gyda fe, ond, pob tro fi'n gwneud unrhyw taith i'r gogledd, fi fel... Ie, mond 6 ar o'r tren, ond dim yn gadael 4:30 yn y bore, so... Trio sneakio mewn I first class neu rhywbeth. O, ra, fyddai'n gwisgo face ti'n mask. rebel, Rhys. Suppose bydd hwnna'n neud yn fwy diddorol a pasio'r amser, ond Ti ddim eisiau cael eich clicio allan. Na, diolch yn rhy drwg. Mae'n cweith neis. Mae'n neis jyst gweld yr afordir a pasio fyny ffordd na. Ie. Trio gael... lle mae'r voice chat yna chdi. Ie, diolch pawb. Gobeithio gewch chi ddadl sta. Diolch. Diolch o Hwyl. Oedd yn lyflu chwarae efo chi. Iawn. Bydd ni'n neud e rhywbryd cyn bo hir. Pob hwyl yna. O ie. Dwi di anfod ti yn dweud meddwl, Rhys? Ie, rwy'n just ymuno nawr. Rhywbeth. No, mae'n dweud cannot join this game session. Trio eto, rwy'n dweud hwnna I fi Request to just what? now. O dde. Fi dal yn gwylio. Ti'n offline I fi, Rhys? Ie, dwi'n wastad offline. Oh. Wastad offline. Pan rwy'n fi methu ffeindio ti ar y list. Rwy'n angen mynd like right lawr. Oh. Pam di'r list fi just mynd lawr? Oh. Rwy'n gallu request I gwylio. Fi'n trio invite ti al. Rwy'n mynd right lawr y list I trio ffeindio ti. Ble y byd wyt ti? Ni fa. Hei, Rosin di.
ti eisiau ymuno mewn heddiw, os ti eisiau, just gael ni gwybod. Achos fi'n gwybod mae Ross yn di gyda PlayStation Plus, fi'n credu, a gyda'r gêm yma. Felly, yeah. Mae'n ffynnu, mae Lynette i gadael, mae Ross yn di dod, you know? O, rwy'n methu, mae Fall Guys fi ar PC. O, gutted. Wel, ni dal yn trio gwahodd. Yr irony yw, bod ydych chi yn yr un tŷ nawr, neu na? Ti di nôl i prifysgol? Na, dal yn yr un tŷ. Ti dal yn yr un tŷ? A chi methu chwarae gyda'i gilydd achos settings. Na, mae'n ffynnu. No, mae'n un fi'n load o lan nawr. Ah, good. Hey, nice. O, dwi di lefel o lan, so dwi cael un crown currency. Dyma ni. O, Celsig mawr, gris ei hun. Monk. Gwanos, Dwi'n dweud ready hei up. thyglet hefyd. Yay. Trio intercept y gêm chi trwy dechrau ar yr un amser. O, Coron. Wel, Syniad croeso da. ti ymuno, Coron, os ti gyda PlayStation Plus a ti'n keen. Oedd y gwahoddiad i bawb, felly, yeah, ymuno mewn os ti eisiau. Neu os ti eisiau gwneud e'n separate a trio ffeindio yr un gêm, bydd hwnna'n lwcus iawn fi'n credu, ond cool os ti'n gallu. Os ti'n gwybod ffordd i gael bydd hwnna'n amazing, achos gallwn ni trefnu bod pawb yn yr un gêm o loads yn ni, gyd yn sgwrsio gyda'n gilydd. Achos, bod yna dim ond 4 fan hyn, basically, gallwn ni cael loads mwy, os o'n ni'n gallu sicrhau bod ni gyd yn... Yeah, exactly. So, os gallwn ni trio ffeindio ffordd o pigo pa lobby neu beth fanna, ond nhw ddim yn gweithio fel yna, dyn nhw. Fi ddim yn credu. Fi'n siŵr. Fi'n meddwl. Lobbies. O, falle bydd hwnna yn un o'r diweddariadau nesaf neu rhywbeth. Yeah, lobbies fwy. Yeah. Wel, mae'n bound o'r tyfu. Yeah, Dwi'n cross-platform ac rwy'n hapus i join nhw mewn. Ie, pam ddim di wneud hwnna? Mae'n odd yn dyw e. Mas o fy ffordd. No! Yr un hon, mae'n really helpu ti os ti'n y blaen. Come on! So mae'r grab falle fan hyn yn mynd i bod yn syniad da. Ti'n gallu grab o pobl, like, tu ôl nhw a ti'n... O, na! Tu ôl ti. O, na. Oh, balls! O, No! beth yn y byd yn digwydd fyna? Der ymlaen. I've been Cecil's hyn. O, na gydi. Mae hyn yn ffrenetig. Mae'r cerddoriaeth yn y gêm yn lot hyper. Ydy gormod o smarties. Ah! Oh, no! O, fi cysau dim o'n weithio. O, peli. Peli mawr neu peli bach? Enfawr. Oh. Oh, no! Bragen. Aros. Mae fe? Go on! Flip. Wehey! No! Oh my god! Caution. What was that? Dewch ymlaen, boys. No. Oh, yes, i mad. Na, paid tafu fi. O, na, nhw di balance yr allan nawr. Yes! Loads o pobl yn mynd, come on, mae'n opposite wave.
Mynd i corsi. Mae Ross yn wedi dweud sticio I Rocket League pawb. Nice. Mae hwnna'n gêm nice ar gyfer noson cymunedol. Ond mae hwn, fi'n hoffi faint mor lliwgar a wacky mae hwn hefyd am fel gêm cymunedol. Mae'n rhwystredig, ond hwnna yw kind of charm fe hefyd, fi'n credu. Wedi cwympo. Mae'n y pob yn just... Yes! Mynd i corsi. Wedi corsi. Na rhywun aros ar diwedd, a wedyn rydw i ddim yn siarad. I just kept falling. Yeah, fi. Yeah. Rwy'n hwnna'n rhwystredig. Mae pobl yn just neidio ar ochr ti, a wedyn ti just mynd lawr. Yeah. Ross Indy wedi dweud, the pretty colours. Yeah, rwy'n really hoffi'r fel yr style, like the look o'r game hyn, like, nice. Gosh, look how we're going flying. Yeah, mae'n mental. Rwy'n mae'n neud yn da os ti yn cael ei bwrw dan e. Yeah. Mae'n just griffio ti lan wedyn. Gadael fi fynd i'r chicken. Mae Cywian. Mae Cywian yn grabio ti. Rwy byth yn gallu mynd trwy'r canol. Rwy di mynd trwy'r canol unwaith. Yeah, mae'n mor galed. Sure, this. No! Oh no! Yes! No! Oh, Damn it. Rwy'n fy medrych bod fi'n neidio. hey, more down tray. Yeah. Dionos. Be sy'n nesa? Fi ti dal mewn, Morgan? Oh yeah, ti yn rhywbeth gweld ti. Ydy Morgan yn siarad? Mae'n fflwyd e. Methu clywed ar eitho. Ei Morgan, os ti'n siarad, ni methu clywed ti. Na, mae Ross wedi dweud na, mae Bel Dolphin di cael ei cicio allan. Yeah, rwy'n gweld hwnna. Be? Rip. O Rwy'n be? ar y grid ar y diwedd wedyn cael y enw Bel Dolphin. Fi yn yr cool os wedi o'n ni. Big sad. Claim to fame. Rwy'n chwarae efo Bel. Wel. Wedyn rhaid I fi fynd. Yeah. Iawn. Ei, Wel, diolch yn da chwarae efo ti. Oh my god, diolch am chwarae. Diolch. Wedyn hwyl. Hwyl fawr, beth yw'r chwarae efo ti? Hwyl. Hwyl fawr. Dada. O na, Bill. Right. Literally, oedd hwnna eliminated os ti'n cwmpo off. Yeah. Pam maen nhw wedi newid hwnna? Be ar hyn?
Ia'r lefel yma, o'n i ddim yn gwybod, o'n i'n meddwl, o, dim ots. Ie, os ti'n cwmpa bant ar y slime, mae'r slime efo'n rise up. No! So bleid ti. Rhys, ti dal yn y gêm? Cute, great big sad, who's mad? Big sad, who's mad? Fi'n ffynnu. Yn gallu cofio'r geiriau. Hwn yn lai. Peidio admit o fe, ti di like dysgu'r pob gael i'r can yma. Beth yw'r can? Ti ddim eisiau gwybod o'r can. Oce. Dwi'n cael fy dŵr bach nawr. Efallai bydd ni gallu dechrau gwerthu dŵr bach am chwarae. Dychmygu yna. Oh god. Mae rhywun aros at y diwedd yn just taflu pob o bant. Ie, rwy'n fi'n gweld e. Ie, weles i hwnna, mae hwnna'n sick. Mae hwnna'n sick. Raf rhywun, right, neud hon i fi fwy, rwy'n fi'n chwarae fwy, nes i cwrdd y diwedd, a roedd rhywun yn just dal fi, so nes i dal fe, a roedd y slime yn dod lan, a just bwyta y dau yn ni. So like, roedd fe'n dal fi, trio taflu fi bant, so roedd fi'n just dal yn ôl. O ie, a wen roedd y fai hon ni'n mynd mas. Ie, ti'n lle yma. Coron mewn nawr. Os ti eisiau neidio ar audio chat hefyd, bydd hwnna'n cool. Just so ni'n gallu... Guys, y tri ohonyn ni yn y ffeina. Na, dwi wedi cael ei eliminated. A fi. Dim ond ti, Rhys. Go on, boy. Go on. Cer amdani. Cer amdani, boy. Ah, the bloody tail game. I'm excited to go again. Yeah, of course. Who actually regrets me? O, fi'n cael e. Hey, ble ti? Mae'n irritating with him and just like automatically dechrau ar yr team ti hefyd. Mae'n pob game arall yn y chwarae, mae'n enwau fel y party team mewn lliw gwahanol. Like i'r standard lliw. So mae standard lliw o hyn yn melyn. Ond, so bydd yn good os roedd enw Rhys yn mewn gwir. O, mae'n un synwyr ond dyw e, achos beth yw'r pwynt o tîm? O, na! Ddim ei... O... Peli. Pen ceffil, ti'n meddwl? Yes! Peli mawr dy fe. O, da iawn, nes i gael e o'r boi na dwyna o ti hefyd. Oh, na, dim. Charlie Chalks. Mini Charlie Chalks. Dyna beth mae'n atgoffa fi, y kind of teimlad yma. Beth na byd yn mynd lan fan hyn? Loads of stuff yna. Rwy'n trio mynd lan yn fel. Ti'n meddwl, ond ti'n gallu... Ei, ti'n cael Rhys! 30 eiliad! 30 eiliad! Come on, go! 30 eiliad! 27 eiliad! 26! No! Go on! Oh, Rhys. 20 eiliad! Hwyadyn o bob... Go on! Almost! 15 eiliad! Ti'n cut fe off. Gadw fi fynd. 10 eiliad. Nawr. Sut fi'n mynd i dal e? Literally, rwy'n fi'n grab o fe! So sad. Oh, fi cysau e. Yeah. Reef. Bloody reef. Bydde ti wedi ennill o'r holl game os bydde ti wedi ennill o'n? Ie. Rhys, man. Ond chwarae teg, nes ti'n wych i gyrraedd yna. I'm like this way. Yeah. So, ydi... Coron, ti angen gwahodd ar y round nesaf. O, ti angen drag fe mewn i'r voice chat hefyd. Oh, right, okay, cool. Ie, mae'n gwneud synwyr hefyd. Shwmai? O. Sut o'i ti? O, hold on. O na, mae Douglas Adams dal mewn y grŵp ar PlayStation. O na, mae Mac yn gweithio, sorry. Ie, dwi'n iawn. Ie, sut ni'n taflu Douglas Adams mas? O, grŵp menu, ti gallu fel uninvite o pobl. Fi jyst angen creu grŵp newydd, dwi'n meddwl.
Go on then. Bydd rhaid ni mynd mas a gyd nôl mewn i fe. Os ni'n rhoi leave group. Mae leave group button fi'n gweithio. Oh! Ie, mae wedi, ti di gadael. Sorry, Ruben, coming down. Go on. OK. Cool. Right, rwy'n just mynd i... Ei, pryd ti nôl yn ysgol, Ciaran? Dwi'n dechrau nôl ar dydd Gwener. So, mae'n odd day. O ie, o ti di dweud Tony Hawk's Pro Skater, yr un diwrnod a Tony Hawk's. Oh no! Like, amser hollol anghywir. So. Yeah, of course. Yeah, mae'n diwrnod odd i dechrau nôl. Just dydd Gwener. Come on. Beth yw pwynt o dechrau dydd Gwener? Ie, anna'n strange, ie. Ti'n mynd o wedyn. Just, dwi'n ddim gwybod. A wedyn, mae'n like, organised, like, nôl. So, person mae of, not person, ond y blwyddyn mae of, what's it called? Pwysig, yn mynd mewn yn gyntaf. So, chweched dosbarth, a y blwyddyn 7, a wedyn, just blwyddyn 9. Ar y diwedd, just dod nôl. Yeah. Wel, mae blwyddyn mynd i Reddit i ti bach yn so nhw'n studio ar gyfer rhyw fel prawf neu dim byd, so, neu aroliadau, so nhw'n kind of yn y canol yn dyn nhw. Ie, mae rhaid i nhw just mynd trwy blwyddyn arall i gyrraedd y pwynt arall, ie. Ei Morgan, eich gallu faint o Ciaran sain cael e'r ar? OK, na i trio fe nawr. Group menu, invite players. Yep, cool. Friends and sure. Yeah, dyna fe. OK, dyle ti bod yn cael e nawr. Oh yeah, dwi'n cael e. Oh, awesome. Dyna, join. Yay. Okay. Dwi'n barod. Cool. Mae Rhys just wedi ready fi i'r ti bach. Amser pawpaeth. Good. Browser Dwi edrych mewn y siop fyna. Dwi'n eisiau prynu monkey outfit. Nice. Dwi ddim ond... Dwi'n cael 2 Coron. Oherwydd dwi wedi ennill unwaith completely luck. A wedyn... Oedd yna... cool. Skill... Not... Beth yw e? Like a battle pass. Beth yw e yn hyn? Sma'n siŵr. Ie, dwi wedi cael un Coron fyna. Nice. Mae Ross yn dweud, pwy sy'n angen ysgol? Schools for nerds. True. Too cool for school. Oh gosh. Ti'n gallu gweld hynny mewn y sentence oherwydd mae popeth wedi syllafu anghywir. Yeah. Yeah. Hello? Hello. For nerds. Na, mae fi fe fel... Yeah. Oh. Na, mae'n ffynnu, mae fel y thread yna, pam chi'n gadael rhywbeth i'r peth nesaf, ti wastad eisiau'r fersiwn cyn. So, mae plant fel cynradd eisiau bod yn ôl yn y meithrin. Mae plant uwchradd eisiau bod yn cynradd, a mae'r plant prifysgol ei... Diolch am y 50 bits, Ross yn di. Hei! Jumble, nothing in order, not far from the border. When you're in Newport, chips, cheese, curry makes when you're in brandy, New York. washed out. Wait, rwy'n over yn the unpiled. The word Newport. Mae'n New York state of mind, isn't it? Bydd fi'n Oh just yeah, check hwnna, Ross. Newport. TTS Rhaid i canu fe. We've never even done. Be? Bydd fi'n just check ar y TTS, text-to-speech. Nawr ar ôl rhywbeth. Rwy'n fe ddim yn darllen y message. Neges. Oh, come on, that's the farm! O, nes I cael yn... Os ti'n mynd i'r chwyth neu'r 10, mae yna openings hefyd. Oh dear. O, na! Game yn ôl, pob tro mynd fe. Oh, hwnna'n tactic da. Os o'r ffordd, man. Oh, no! Flip. Yes. Hefyd, ochrau ar y slide fyna yn fwy gyflym i mynd lan, dwi'n credu.
Dwi wedi cael eliminated. Ydy unrhyw un... Ie, dwi'n dal mewn. Ie, cool. Mae'n rhoi game yn semi-good mewn, a wedyn mae'n beth yw e, like a photo match yn un. Dwi ddim yn gallu neud hynna. There's like a match with fruits. It's like, no thank you. Sai game. Mae rhywun, fi'n jyst yn gweld ble pawb arall yn mynd ar y gêm hynna. Ie. Dwi wedi gweld un ble mae 30 person yn mynd i'r un anghywir. A wedyn mae just one guy. Yeah. All through the floor. It's great. Beth yw'r thing yna sydd wedi bod ar trydar lle mae rhywun yn fel helpu rhywun fyny neu rhywbeth a mae jyst wedi mynd fel viral am y gêm yma? Fi ddim quite yn deall be fi fod yn edrych ar. Ydy yn dangos nhw sydd wedi clymu lan? Wel... Ie, falle dyna yw e. Ie. Diolch am y cant bits. Literally, rwy'n just about gwasgu save settings ar y bits menu. Ie, TTS yn gweithio. Fi'n ail chwarae yr alerts nawr. Testing. Un, dau, tri, Yn cael mor gan fel y TTS gael. O na, nes I gadael fy hairdryer arno. Yn y byd yn mynd Mae ymlaen. version fi loads gwell na text-to-speech, go on. I think cael Loads of bits nawr. y Google Cymraeg text-to-speech thing. Ti'n casau beth mae syniad. O, gadael fi mynd! Dyma ni. Mae'r So lucky. Let's just chwarae yna un mwy gwaith. Testing. 1, 2, 3, boots in cats, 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 C-R-R, E-R-R, Oh, dyna'n cool. E-R-R. Boots in cats. Nice. Nice. Diolch yn fawr am y 150 bits Rosin di. Wel, mwy na hwnna, oedd e? O, rwy'n ail... 250. O, roedd ti'n ail roi y lan. Cool. Mae'n fel 150. Yn yn Fredo. Mae'n yn hanner Fredo. Oh god, fake tiles. Oh. Mae hyn yn amhosib. Fi ddim hyd yn oed yn chwarae, fi ddim yn y gêm a fi'n meddwl fi'n paratoi fi. Pwy sy'n dal yn y gêm o tîm ni? Ti, Coron? O, dwi wedi ffeld. Fi yn hefyd. Ie, dwi'n mewn. Aros. O, bama. O, Rhys. O ie, mae dal mewn, O, mae ddim yn highlight o, like, party members, pre-team and spectators. O, na! Na! O, gyn. O, mae hyn yn outrage. Actual outrage. Go! O, flip, o ti mor agos fyna. O, ti gyd wedi mynd trwy? Beth? What? Hei! Nice. Yay! Oh my god, I think I'm so lucky though. Nice. Ie, mae fi'n bron... yn bron mas. A rwy'n gael, pryd rwy'n ti'n mynd dros y line, rwy'n like instantly switch o'r spectator mode I rywun arall. A rwy'n nhw'n literally right ar bwys ti a cwympo. O, fi ddim. No. Yeah, fi ddim... Yeah. Y thing yw, mae'r game yma yn platformer essentially yn dyw e, so dylen ni carry'r game yma, so y ffaith o fi ddim yn dda o fe, ddim yn kind of
yn mynd trwyddo fe. Mae pawb arall yn neud yn anodd I wylio weithiau. O, na, byddi. Fi'n credu mae fe'n mynd I bod yn un o'r gêm yna sydd yn eitha addictive a fi'n gallu gweld fy hun yn joio chwarae lot o hwnnw. Ie. Ond mae fe just fel, ti'n gwybod gyda fel Mario Kart, lle chi'n gallu cael yr elfen ar hap na random sy'n, mae rhywun gyda bullet bill a maen nhw'n mynd I kind of ennill right ar y bit diwedd. Mae yna elfen o hwnna gyda'r gêm yma. Ti, double-edged sword, ti yna i'n caru fe, ni'n gysau e. Oh, what? Ond mae'n gallu bod yn treulon fel na, fi'n credu. Ie. Mae'n kind of fel Mario vibe, yeah. Dwi'n gallu gweld hyn fel Mario Party type game. Ie, o'n i'n trafod hwnna cyn, bendant hwnna yw'r un o'r cymariaethau fwyaf agos ni wedi chwarae ar stream. Ond hefyd mae gyda fe elfennau y mecanwaith o Human Force Flat a Gang Beast a... nice. I don't know, mae kind of... I suppose mae'r grab ddim mor floppy a Gang Beast achos mae hwnna'n really fel floppy yn dyw a stretchy. Yeah. Ond, na, mae'n game na. Hefyd. Oh, just about. Yes! Stolen! Hey, golden un! Get in! Nice. Yn air. Rwy'n Os yn fflwg wedi wedi just my dweud, sport. stopiwch dweud floppy! Floppy. Floppy. Floppy disk. Fi ddim gorfod dweud hwnna ragor. Achos neb... Beth oedd y byd yn Meddwl y save icon. Sneb yn sef gyda hwnna. Mae hwnna'n fel rhywbeth mewn amgueddfa. Oh. Get in, bechgyn. Moist. Beth oedd y byd ydy'r emote hwnna? What? Kappa. Just ti te, Kieran. A Rhys, o na. Yeah, fe ni. Oh, no man. No pressure. Oh, mae'n mynd I bod yn hexagon. Oh, no man. Oh, yes! Oh gosh, beth yw'r... Let's go. Chicken horror. Wyneb yna rotten. Dwi ddim wedi gweld yr llun yna o'r blaen. Mae fe'n cyd-fynd gyda'r geiriau yna, ni jyst yn dweud gormod. Dropiwch chi lefel glas. Oh, oce. Dyna yw'r cyngor gan... Okay. Okay, well, dwi'n cymryd y cyngor. Yeah. Oh, na. No! Bleitius, order! Dwi'n dilyn Kieran. Rhaid yr ail lefel glas, sori, edrychwch lawr unwaith eto, Kieran. Neu'n eiliad. No! Okay. Ti'n Ble ar ti fod yn mynd? glas, Rhys? Ti'n angen Ie, just dwi yn ddim. Oce, jyst aros lan. Oh no! Oh dear. Oh dear. Mae un person wedi cael ei eliminated. Dau, Yr ail un, tri. yr ail Oh, un na! weld. Rwy'n naf just pushio fi! Oh no! Snake! Rwy ar gweilod nawr. Oh, Yeah. O, Un rwy'n yn gweld ti iawn, drwy fan Pen. Rhys. O na. Chwech. No. Oh god. Oh, pant! Nes I just cerdded Ie, pant? rwy'n gweld ti just gwybod. Come on, come on, Mae come on! un mwy person angen cael Go on, bud. Oh, come on, dwi'n angen allan. Go on, Kieran. Bring honour to my family. Yeah. Ble mae person arall? Make me proud. Go on. Oh, no, no, no! Oh, na, na, No! Oh. Mae Shamrock Knob wedi rhoi ti tip. Neidio. Neidio, man. Neidio, man. I appreciate that. Mae hwnna'n cyngor really defnyddiol gyda'r gêm yma. Just Neidio, man. Come on. Anarchus. Ross and Deeds have only got face palm. Okay, sorry.
ti'n dda. Fi'n meddwl mae'n credu fel neidio o heteron I heteron. Trons. If I'm not hwnna'n neud. Trons rhywio. Beth di trons yn golygu? Trons o pants yn gogs. Pants? Fel llun yn trons. Oh yeah, of course. Wrth gwrs. Trons rhywio. A oes na dewis ar gyfer hwnna? Fi ddim wedi gweld eto, os ma fe, neu falle ti'n gweld rhywbeth I fynd. O, mae dy ti fel calonau ar eich pants. Oh, right. Falle. Ie, gogair. Ie, mae'n cael greener fel... Di, ti methu bod yn gogist ar stream, come on now. Gogist. Mae'r trons fi yn rhywiol, diolch yn fawr. Llefrith ddo. Beth hwnna? Yna'n llaeth yna? Llefrith? Ne, bydd e'n dweud teisen nesaf yn lle cacen. Oh god, paid nawr, paid dechrau. Na. Teisen, na, cacen, bob tro. Teisen yn swnio'n neis ar hynny. Mae'n swnio'n oce, ond... Mae'n swnio'n llefrith yn... Na, mae hwnna'n y bom. Gael las o lleith. Ah, Bill, na! Oh, na. Oh no. Woo! Summit, please. Ti'n siarad gyda'r pale nawr. Summit, please. He's trying to power in a thing. Okay, power yn y byd. Mars. Oh no. No. Oh, na. Mae'n byd sy'n like... Drwg. O, Rhys, ti'n miles yn y... Come on, cer lan! Lwcus. Cer lan! Fi jyst yn cwpo lawr! Oh, dwi'n cysau pobl. This is Coron mode. No! Just getting smacked gan Bill. Oh, Flynn. Cacan. Cacan. Cwestiynau thraw yn y grŵp. Na, pan mae pob athro cwrs Cymraeg yn dod o'r gogledd. Hwnna'n true. Cwestiwn dda. Ie. Roedd athro fi mewn Cymrymni. Roedd hi'n o'r gog hefyd. Mae'r dau athro Cymraeg yn ei ysgol fi yn just hollol gog. Just pob gar. Okay. So so mae'n dda mewn ffordd achos ti'n gwybod beth mae'r pobl o gogledd yn siarad fel achos ti'n cael digon ymarfer. Mae'n handi achos, you know... Mae'n rhan Brwydro, afro. E-sport. Luke yn dweud siwrdych chi pawb? Ni'n iawn, diolch, sut wyt ti? A rwy'n caru'r gogledd. Wyt ti? Ie, mae'n neis. Beth amdano fe? Fi'n ei fwy hoffi'r... I'm contractually obliged to say yes. Fi ddim yn caru fe, ond fi'n gallu admygu fe o bellter. Beth yw hwnna? Tough boy, ni'n galed. Mae'n fel guilty pleasure fi. Hwnnw'n acen... Big dogs. Fi'n eliminated, fi'n trio control of rhywun arall. Okay, ysgol plat mawr, massive fan fan hyn. Diolch yn fawr. Yeah, good. Rwy'n cofio, pryd wedi mewn, dydd cyntaf mewn uni. Ac rwy'n fi'n cwrdd ar flatmates fi. Am blwyddyn gyntaf. Roedd un o'r flatmates fi, roedd hi'n o'r Ynys Môn. Oh, right on the top. Oh, as o ffwrdd, man! Oh, you're having a joke. A roedd hi'n... Roedd hi'n dod mewn i'r... colli. Roedd hi'n just dod mewn i'r ceg yna, just mynd, iawn, cont. Roedd hi'n edrych ar, what? Ie, ti ddim di arwen y gair yna, rhaid bod hwnna yn cymryd chi nôl. Beth yn y byd ti just wedi dweud i ni? A rwy'n dweud, Mae'n eitha debyg i gair drwg Saesneg, ie. Rwy'n mae'n golygu ffrind. Like, okay, cool. Sure. If you say so. Na, ma... Rwy'n just beidio yn y bord. Mae rhan o'r fi dod â cwestiwn really diddorol ynglyn â iaith.
cwestiwn arall, pam fod pob arwydd araf nawr ym mhob man fod nawr yw rwan yn y gogledd? Ddim siŵr. Ydy unrhyw'n da mewn? Na, rwy ddim. Mae rwan yn just misspelled nawr. Mae'n just backwards. Pam? Oherwydd ... gog. Rwy'n hoffi'r gair rwan, ddo. Ie, ond mae'n just nawr yn backwards. Just nhw'n angen gair ar hyn. O ti ddim wedi sylwi hwnna? Na! Rwy'n byth wedi sylwi hwnna o blaen. Dysgu rhywbeth newydd. Dwi'n gwleidyddol nawr, oherwydd mae swyddi a'r llywodraeth yn y de. Fi siarad am annibyniaeth nawr mewn eiliad, fi teimlo fe'n dod. Mae'n byrlymu fyny. Wel, i fod yn onest, dyna'r thing mae Yes Cymru wedi dweud. Maen nhw ar y fwyaf cryf nhw gyda yw Boris Johnson, achos mae fe gymaint o twit. Mae fe'n neud annibyniaeth swnio'n gret, yn hawdd. Oh, funny. Ond ie. Mind blown. Mae'n skip fyny. Mynd colli ar hwn, ti'n colli. Rosin di'n dweud, Yes Cymru, Doncaster fan hyn, yr unig member ddo. Ti angen dechrau rhywle, come on. A fe'n byw yn Doncaster, yeah. So, yeah. Yn ei symud. O, ti'n mynd fod yn cyntaf. Ti'n actually mynd fod yn... Fi wedi gweld pobl yn dweud fel, maen nhw'n deall, so nhw'n fei o pobl ond eisiau bod yn annibynnol achos mae popeth gymaint. Gwatiad eich hun, wnaethon bron cael annibyniaeth oddi wrth y de ar ôl i'r sioe teledu gogs ddod allan. O'n i'n caru gogs. Byth di gwylio hwnna? Oedd fel cartoon, fel claymation, a oedd nhw fel cavemen, basically. A oedd e'n cael ei galw'n gogs. Oedd e'n amazing. O'n i'n caru fe. Oedd e'n eitha grotesque sut, a oedd lot o fel y babi'n pigo i trwy'n a bwyta fe a stuff fel na. O'n i ddim yn gwybod taw piss take o gogs oedd e. O'n i'n meddwl o'n nhw just fel, I don't know. O'n i just yn meddwl taw gogs, o'n i just neud cysylltiad gyda pobl ogof. I don't know. Fi ddim yn dweud bod, fi ddim yn neud cysylltiad o'na. O'n i just yn meddwl bod e'n swnio fel... Careful nawr. Fi'n mynd i stopio siarad nawr. Mae gogs yn clas. Un o'r cartoons gorau ar wahân i Super Ted a Fireman Sam greiddiol o Gymru. Bennant. Pobl de'n civilised, gogs i gweld barbarag. Yeah, actually. Nawr ti'n dweud hynny. Rwy'n offi gods, man. Pobl, well, Ryan wyth yn pa. Nah, joke. A game all of an in like a stage all of in. Unrhyw ti weld y dyn Cymraeg yn my family. Sorry, I'm talking so fast. It's all the coffee, see? Yeah, Oh, right, yeah. Mae fe'n actor... Yr actor Cymraeg o my family. Oh, yeah. Yeah. Yeah, mae'n cwmpo mewn cariad gyda'r un blond y chwaer. Wel, mae'n ffansio'r chwaer loads yn dywe. Oh my god! Okay, right. Ydy gyd mas nawr? Yeah. Good. Ddim good, ond, you know, fi eisiau chwarae eto, so yeah. Good. Oops, here I go again. Yeah. Yeah. Be fi'n ffeindio fe ffynnu yw pam ti'n cael actorion Cymraeg sy'n neud acen Cymraeg ond so fe'n swnio yn Gymraeg a ti'n cwestiynu fe, chi'n Wikipedia fe i checio os o'n nhw o Gymru achos ti'n gwellt a wedyn ti fel, oh my gosh, maen nhw just ddim yn gwybod ei acen i. Oh na. Fel pwy, rwy enwau. Oh na. Beth? Mae gen i teimlo dwi'n gwybod beth bydd yr ail rhan o'r joke yma. Faint o pobl mae'n cymryd i bawb mewn ystafell newid ei hiaith? Be? Fi ddim wedi clywed e? Un.
Ie, mae'n just yn drist yn dwi. Wait, what? O, mae fe eitha ddwys nawr, ni wedi mynd mewn I fel lefel gwahanol, fi ddim yn quite yn siŵr. Okay. Mae wedi troi mewn I rhywbeth anifyr fel The Saw, ti'n gwybod fel, we're gonna play a little game. Gan i'n fod rhy faint. Famed. If they famed yn gwybod. Fel, credu mae'n gair yn fel dda. Dwi'n like hollol lost fan hyn. Jeez. Yeah, we're more Rwy'n confused. fi'n meddwl rwy'n mynd I dweud like un person Saesneg I gwybod. Oh, right, okay. Oh, dwi'n casau Too pobl. kind. Beth yw hyn? Yay! Oh, come on, no! Right, nice. Come on! Os ti'n neidio, dwi'n neud ti'n couple of the boo, ti'n mynd yn mwy gywir. Ross and Dudet. I walked into a pub in North Wales and everyone started speaking Welsh, racist against the English. They are in Wales. Ydy hwnna I TripAdvisor review ti? Yeah. Oh god. Mae lot o pethau really odd yn cael ei roi allan ar cyfryngau cymdeithasol. Full stop. Yeah. Mae'n fel y post yna, oedd y dyn ar y train, a mae'n dweud, stopio siarad iaith tramor, ni mewn Prydain. Ti mewn Cymru, a mae'n Cymraeg. Oh yeah. Yeah, Nice. mae just... Mae'n nuts. O na. Dyna. O, rwy'n casau ar un hyn. Stupid yn y byd, fi'n gwybod. No, come on! Ills ar Kira, anyway. Mae'n come off. Dwi'n normally dal yn hyn, I promise. Oh, come on. No, O wneud o flaen. Dyna fe. Yeah. Stage fright. Yeah. Gwyn I anxiety. Oh, be! Ti off ti. Literally. Allan y ffordd! Okay. Oedd yn meddwl hwnna hyn, casual racism. O, fi'n cofio hwnna, achos oedd e ar... Fi'n credu oedd un ar bws yn mynd I Casnewydd y stori yna. Ne, falle mae'n I digwydd doi waith gyda bobl gwahanol, ond mi'n siŵr oedd e'n Casnewydd. A ie, achos oedd e Muslim a... Yes. Mae'n drist hefyd sut mae'r pethau, y prejudices yma yn gallu dod o bob ongl. A, ie. Gobeithio mae cenedlaethau newydd I tiod. A bydd yn gwella gyda amser ond pwy o'r. Fi'n credu bydd na wastad hiliaeth yn y byd. Yeah, yn anffodus. Come on! No! Falle sut maen nhw'n gallu delio gyda fe yn mynd I bod yn wahanol sy'n gallu gwella. O, Josh! Get up! BTM. Siamai pawb, fi'n dwi'n hwyr am y party. Ma'n ffain. Croeso. Hey, siwmai Josh. Neidio yn yr audio chat, mae croeso ti'n neud. A unrhyw un arall sy'n eisiau hefyd. Unrhyw un eisiau cael chat am unrhyw un. Absolutely casau ar un round. Chi'n mynd I bod yn chwarae am spel bach eto. Wel, tan 10, probably-ish, efe? Yeah. Pawb rwy'n neidio mewn I VR chat. OK, pob hwyl, Ross yn di. Nice. Cael hwyl. Ta-ra. Hello. Ie, byddi angen gwneud fideo am VR chat. Oh, Fall Guys yn VR. Mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. My god, bydd Fall Guys, bydd hwnna'n vomiting inducing. Oh gosh, ond meddwl am mor diddorol bydd all. Fi'n caru Astrobot mewn VR achos yr un reswm o'r cerddoriaeth a'r lliwiau a mae'n just yn cool. Yeah. Mae'n bod nawr goffin bwyta bwyd, haha. OK. O, ti'n cael am bwyd, fi eisiau bwyd nawr. Fi wedi cael bwyd, ond... Fi'n gallu cael bwyd trwy'r amser. Yeah. Be sy'n dal? Oh, Dwi dal. Nice. a fi, ie. Un hyn yn cool. Rhys Yeah. just... Rhys level dim- gwahanol I feel.
Mae'n hyn yn I dweud really gwir- simple. Yeah. A to be fair, roedd dim yn rhaid cael unrhyw beth i wneud, so byd fi'n neud yn dyn o'n rhaid chwarae hyn. But yeah. Yeah. Oh, cool. So, syniad yw just osgoi'r thing sy'n dod ato chi. Yeah, mae'n fel hole in the wall, ond like... Hwna'n cool. Angen dod hynny nôl, oedd yn caru sio hynny. Yeah. Pawb yn just gyffio ti ar lefel hwn. Yeah. Oh. Yr unig peth ti'n trybod ti lan yn hyn, os rhywun arall yn cael ei bwrw, a wedyn mae'n just a corpse, just wneud chain reaction. Fel hynny. Hwna'n crazy. Mae'r connection fi wedi mynd. O na. Oh, no, na, mae'n fine. Ti nôl? Ah! Ti'n gwybod rhywun jyst neidio ban? Yn gofyn, I was like, mate. Pwy nhw'n barod. Well, sorry, gorfod mynd boys. Reit da, diw efo. Oh god. So dyma yw round olaf, ie? Yeah. Ti lawr i 12. Siwr fod. Probably un mwy redyn. Oh. Dwi'n meddwl mae hyn yn mynd i roi yn ôl dan i 6, oedd yna yn y game, dwi jyst wneud. Oedd yr un structure. Okay. O ie, ydy unrhyw un fy'n cael Spotify Premium? Na. Os ti am byd gallu cael yr what's it called, the Google Nest Mini, dwi'n rhoi nhw allan i pawb sy'n cael Spotify Premium, ie. So sti eisiau, sign lan am trial, month trial. Ydy hwnna'n gweithio? Get your free speaker. Free trial, Paranoid gyda conspiracy theories am y holl tecla neu sy'n gwrando arno ti trwy'r amser. Maen nhw'n creepo fi mas dyn nhw. Oh no! Digon gwybod o'n i'n gwybod popeth amdano ni. Os Ti 'di ni'n cympo? actually siarad gyda fe, dwi wrth ni popeth. Fel... Anlogous, bud, anlogous. Oedd ti'n dal na? Yeah, simple. Remember na ti sacrifice dy hun, probably. Josh, ti'n iawn? Ie, siwai, ie, pawb yn iawn, sy'n pawb. Hello. Cymraeg. Hey, sut mae pethau? Ie, good, dath y cyfarfod fi rhaid bach yn hirach, so fi'n really gutted. Ond, dwi yma. Sut mae'r game yn mynd? Da. Good, ni wedi gweithio mas bod Coron a Rhys really'n dda. Gwedd ni'n okay, ond ie. Ond maen nhw wedi cyrraedd y final round fel 2 waith yn olynol nawr, so... Fi'n credu dyma yw'r round olaf, ac dim ond 6 person sydd. So, y pwynt o'r bit yma yw just aros i fyny mor hir os ti'n gallu, ie? Ie. Mae'n fel y game hyn oedd ni ar y chwarae ar y Minecraft. Oh, nice, Rhys. Ti'n just cael y dau yn nhw fan. Fi cael tro cyntaf fi nawr, fi'n mynd i neud practice rounds a gweld sut mae'n mynd. Fi byth i chwarae fe plan. Mae'n edrych yn wych ddo, am ddyn mae'r PlayStation, mae'n anodd bargain. Ie. Yeah, mae'n mor good. Mae'n fel, really cool, Takeshi's Castle, Total Wipeout kind of game. I think good strategy, right, a release day, right, ar PS Plus. Yeah. So many players now. Ydy. Sy'n dweud gyda Rocket League, gyda si cael hwnna am ddim, a mae wedi troi mas yn gêm fel hynod o dda. Ie. Yeah, Rocket League yn dda.
Wel, really, dylen nhw bod yn canolbwyntio ar gemau dda multiplayer achos PlayStation Plus, o'r pwynt o fe yw chwarae line o fe. So, mae'n nice bod nhw wedi dod trwyodd gyda gemau fel hyn, really, achos fi wastad yn ffeindio fe'n anodd I ffeindio game sydd yn hwyl multiplayer a sy'n gallu cael mwy na 4 person. I suppose mae hwn yn 4 person, ond technically gallech chi bod yn chwarae'r un pryd. Oh, nice. Oedden nhw'n mynd trwy bad phase. Ni'n cael, beth oedd e? Farm. Yeah, farming simulator. Dwi ddim yn great game ar gyfer multiplayer a cyffroi. O fi byw ar farm, so mae hwnna I fi yn hollol wastraff amser. Pam byddwn ni eisiau, beth yw'r pwynt? Oh no! Snake! That's so close. Oh, River just in tumble mass or nowhere like. Yes, man. Mae rhaid ni ennill cyn gorffen heddiw, come on, rhywun. Dyna'n cool. Fi ddim di gallu mynd trwy o'r lefel cynta eto, fi'n really wael. Wel, ti cario ymlaen ymarfer nawr, a pam ti'n barod I cael go, nawn ni sybio ti mewn. Just rhoi 2-minute warning I fi wneud o fewn. Fi'n hapus. Chi'n mynd I chwrs comedy style hyn o. Wel, ni'n dilyn Owain, mae Owain eitha da, actually. A wedyn unwaith mae Owain yn gorffen, mae'n gallu dilyn pobl eraill, ond yeah, ond mae'n cool. Game yn Fi need a fake doors nawr. O na. Hwna'n literally. Fi'n credu bydd yn game gallen nhw just creu mwy a mwy o designs trwy'r amser, a os mae'r updates yn digon cyson, fi'n credu mae'n game sy'n mynd I bod yn poblogaidd am amser hir iawn. Hwna'n y peth. Mae'n ar Twitter am brands yn rhoi arian I charities I cael y skins mewn i'r game. So ni'n gwneud rhywbeth poblogrwydd hefyd. Nice. Yeah, mae'n move really da a mae'n peth da bod nhw eisiau neud hwnna. Yeah, mae'n good tactic. Yeah. Yeah, achos yn anaml iawn mae yna cwmnïau mawr gyda'r syniad o fod fel na o'r dechrau. Wel, mae'n hel y lefel hyn. Oh no, eto. Yes, come on. No. Please, come on. Yes! Real 342, come on. Fi wedi mynd trwy o'r rhwng cyntaf o'r fi. Mae'n confusing achos ti ddim yn chwarae'n game ni. Fi'n gwybod, sorry, fi'n excited y game fi hyn am fan hyn. Ti'n gwybod beth mae'n siarad am? There's no way but the 2D pass your bit. Na. Come on. Beth yw hyn, boi? Nawr, mae pont I dod lawr nawr. Stop! Mynd lan! No! Oh, yes! Beth yw that? That's so close, oh my god. Right, okay. Oh. Okay. Nope. No! Yes! Pedwerydd! Nice. Right, Wait, again. Oh no. I mean, an actual mental. My 90-degree angle. No! Mae'r lefel hyn yn mor frustrating. Mae just mor arall. Dim yn gwybod ffiseg. Mynd I un ochr, please. Oh, okay, that's fine.
Nope. Fi'n cario rhywun? O na, wedi mynd. No, you can pop up. Nice. Oh, come on, yeah. Let's go. Hello, sorry, nes i ffôn fi'n ffaen yna. No way fi wedi pasio hwn. Fi. Beth sy'n dal yn chwarae? O, Morgan. Go on, ti'n gallu neud e. Ti'n Doubt literally... Ti'n literally fanno. Ti'n literally am fanno. Go on. Come on. Come on. Watch over. Yeah! Yes! Nice. Oedd e just yn aros fyna I fi. Sicko? Yeah, nhw'n... Nhw just yn psychopaths. Flippin' heck. Oh. Yay! So ni gyd trwyddo. Yeah. Good, round un. Wee. Please bod yn ffrind da. Beth yw Dydd? Thursday? Dydd Iau? Na, di Mercher yw heddiw. Dydd Mercher? Dydd Iau fori. Ah. Really? Okay. Cymru'n chwarae fori? Ie, fi'n gwybod, cyffroes. Ti wedi gweld y tîm, neu ddim wedi enwi'r tîm eto, dyn nhw? Na. Right, Ramsey di tynnu mas o squad fi. Oh, Ramsey. How have been tynnu allan? Injury apparently. Mae'n literally injured trwy amser. Be ni fod wneud, guys, ar un yma? Peidiwch cwympo ban. Yeah, basically. Yeah, mae'r sections yn symud Flip. a nhw'n mae'n cutouts. So, dim mynd trwy'r cutouts. Yeah. Ond mae pobl yn trio grab o ti. Mae'n just... Yeah, mae'n tricky yn dwi. So pwy... No! Right, mae Rhys... Mae Owain ma allan, sorry. Rhys, neu dilyn Rhys am Rwy'n fi ychydig. trio grabo rhywun a tafu nhw bant a rwy'n wedyn fi'n cwmpo. Mae'n yn karma. Yeah. Oedd y ffrind yn gwneud hynny I fi. A oedd yn just drag o... Dwi'n mynd I fi eisiau Really cheer gyffi rhywun na. Oh, come on. Oh no! Oh, i gyd yn un lle hefyd. Wel, rhan fwyaf. Uh-oh. Oh, okay. Dim ond dau arall. Okay, great. Down bechgyn. Down mewn. So, nôl I Coron a Rhys. Ni'n yr unig rhoi nôl eto. Na dal mewn even. Come on, slam climb. Mae yna like dau shortcut gwahanol ti allu neud fan hyn. A dwi'n gwybod un o'n nhw. Ydy pryd ti'n neidio lan, Sarah? Ie, ti'n gwybod like y bounce pads ar un gyntaf. Yeah, nhw'n dal e. A wedyn hammers hefyd ar y diwedd, ti allu'n defnyddio nhw. Na, Oh, ti'n gallu... O, hwnna'n good trick. Mae hyn yn just... Oh! Oh, dwi'n stuck. Invisible wall, maybe? Beth ti'n gwneud? Just grab o bobl. Yeah. Dwi'n casau hyn. Rwy'n just gwybod that. O, dyna sut ti'n neud e. So ti'n, like, neidio ar y pole hwnna, wedyn. Out you go.
Come on. Ooh! Come on! O, neis fwy o Ciaran. Just mynd dros o. Oedd yn angen neud dance. Mas o ffwrdd! Mas o ffwrdd! Angen neud victory dance. O na! Oh, no! Fys ti off. Yeah. It's just Ciaran trwy o. Go on, bye. Go on, down, Kieran, but... Well. No pressure, like. Os dwi'n cael y match fruit game, dwi'n mynd i colli, like, instantly. Ydy. Dwi'n cael memory awful, apparently. Oh. O, pwy di cael... Oh my god, un person ar ôl. Hungry Season 19, go on, boys! Go on! Neu gwneud yn haws a just neud i bant i fan. Oh, never mind. One can hope. Mae'r blomyn llun hwnna o Mr Irv efo gun. And it just got a... Oh, yeah. Mae'n crack o fi lad. Gwaredi. Pob tro i gweld hwnna. Gwaredi. Oh, mae'n good. Mae'n good at it, though. Right. Oh, dwi'n really bad. The phone. Dwi wedi ennill, like, 2 waith o hyn, just complete random though. Oh, right. So ti ar un tîm, os mae tîm ti ennill, mae pawb o tîm ti mynd trwy, ie? Yeah, a wedyn fydd hwnna like, big show-off. Yeah. One person wins. Yeah. Oh. Come on. Oh, dwi'n lagging. No. Oh no. Oh, nah. Oh, abandon him, I'm fine. Dyma lle mae'r dive yn dod mewn i... Yn actually yn defnyddio am y tro cyntaf. Rhywun. Oedden ni'n like, gwneud yn really like, galed, ond mae jyst ddim yn gweithio yr un ffordd pan dwi'n ffeir yn gwneud e. Go on, hwnna mewn. Hey! Yes! Oh, come on. Oedd hwnna fwy fel own goal, oedd e? Yeah, basically. Ond ni'n cymryd bit gallu cael. Yeah. Rwy'n fi'n sgwr, like, 2 own goal. Oh no. Shot. Mae'r cerddoriaeth mor catchy. I am, mae'n funky. Dwi'n cael like, a lot of bass solos. Yeah. Go on. Oh wow. Double stop. Oh, come on. Go on. Yung park Mae'n on mynd, bus. literally mynd I bod yn overtime now. Oh, 20 eiliad. Beth? Oh, whatever. Tricky thing Go on, gyda doi go on. pêl, os mae chi gyd yn canfydio'r un, gyda pêl arall i lawr ochr. Oh, nice, mate. Yeah, mae'r dau bil yn gwneud e'n galed. Ydi. Come on, do it. A sim modd cyfathrebu gyda Go on! rhyw ar wahân. Come on! Ah! Dwi'n mynd i'n arall. Overtime. Pêl cyntaf fi'n mynd mewn o fe. Golden Yeah. goal fi'n Okay, siŵr. ready. Oh. Oh no. Oh, no! Oedden ni'n canolbwyntio ar y pêl arall. Oh. Ewch allan, so ni ddim yn Oh, yeah. gwylio y round olaf am ddim reswm. Oh god. Ydy ti eisiau fi
eistedd mas y rown nesaf i boi arch ti eisiau chwarae? Josh ymuno mewn. Ie, sgwarae'n iawn. Ie, So, dim problem. Dim problem. Beth yw eich enw ar thing? PlayStation View, J Wheels 321. Fi'n credu ti di chwarae PS Plus. So dylen ni cael, ti fe? Ie, dyna fe. Okay. So ti di cael gyda'r dylen ni Wych. Ar y ffordd. Good. Meddwl fi'n y main menu. Ie, dyna ni. Fi ddim di gallu mynd paso'r ail rownd eto. Okay. Just FYI. Just an FYI. Yn y tro cyntaf am pobl. Ie. Ni'n dysgu lot o Coron heno o'r tricks a beth chi'n gallu bounsio ar a beth yw'r ffordd cyflymach o wneud e. So, ie. Ni gyd yn dysgu. Y gôl hwnna gan Rhif 7. Cardiff. Leandro... Ie, Batuna. That was sick. Yeah, decent. Celebration dim yn unrhyw. Maybe just terbyd nôl. Goal da though, to be fair. So, ti'n mynd i'r Euros, Rhys? Neu unrhyw un arall? Ti'n mynd i'r Euros blwyddyn nesaf os mae popeth yn iawn i wneud? Fi'n gwybod, fi actually edrych ar e eto, dweud gwir. Ie. Wel, mae dy fi tocyn i'r gêm cynta. Ydy? O'n i fod yn mynd i Azerbaijan, ond naeth holl Covid yma cymryd drosodd. So, bydd dal dy fi'r tocyn yna. A fi'n credu mae'r gêm yn erbyn y Swister yw e. So, ddim gêm da. Oedd ffrind fi di fel book o popeth, so fi di dweud, right, ti'n cadw'r arian refund a just sort of mas ar gyfer blwyddyn nesaf nawr. Ie, mae'n galed ydy e, pobl dal lan yn y awyr fel. Ie. Ie, ti'n neud yn naid a jumper i'n anodd. Ie. Y naid a'r jump. Ie, fel ti'n neud y dive through. Oh, right. Mae'r blwmyn danedd ar y llawr yn catch it. Ie, ti ddim yn gallu cerdded trwy, dwi'n cysau hynna. Ti'n angen neud i. I'm in slow. Come on. Dive. Come on. O, Rhys, wyt ti eisiau fi rhannu sgrin ar Discord? Oh yeah, go on te. There you go. Ni gyd trwyodd nawr? Fi trwy ddo, ie. Good. Yes. Rodid. Excellent, diolch ys. Hwn yw ble fi mynd o wael, fi ddim wedi pasio rhwng 2 eto. O na, dyma'r un gyda'r bounce fe. O na, team tail tag. O, dear. O na. Fi ddim hyd yn oed i chwarae'r round yma, mai. Mae'n fwy haws na like a solo tail, Ie. ond mae'n Oh, yeah. dal yn annoying. Go on, Team Yellow. Let's go. Come on. Ni ddim yn Go on, meddwl. Le, ni gyd ar un tîm. Air, okay? Ni'n air. Oherwydd ni'n winners. Bydd y winners mae'n enillwyr. Ni'n enillwyr. Ble mae'r pobl gyda'r cynffon? Fe'n ar y tîm ni, jyst wedi cymryd fy cymffon. Ni'n ar un tîm, bro. Please. Oh no. O na! Oops. Ah, baga. Sut fi'n grab o tail bant o rhywun? R2.
Mae'n Ond teimlo just fel Joel, luck. ti angen kind of cael... Yeah! Da! Come on, give me. Oh! Give me your tail. Give me your tail, boy. I got it! Yes, let's go, boys! Come on, ni angen un my tail. Da! Okay, my growth yn mynd i... Oh no! Nice, come on. Come on, I touched him! Give me a tail! Ni'n ennill anyway, just... ni yn nawr, Anffon. Na ni ddim! Ie, ni yn. O, My nawr growth ni yn. yn annihilated. Yes! Ti'n cochi'r fi a nes i dal. Yes, Bertrand. Oh, dear. O'n i'n spamo'r art 2, o'n i'n methu cael unrhyw un. Oedd y cynffon dwi wedi cymryd yn just complete luck. Oedden ni nowhere close to him. Just, okay. Iawn, diolch boys, fi trwyddo i round 3 am y tro cynta. Oh, beth yw'r Hey. rhwng? Breaking new ground. Oh, damn it! O, Sai yr un yma. Os unwaith ti'n cwmpo off, ti di marw. ie. Arr! A mae'r slime yn... Codi yn dweud. Raiso? Ie. Codi. Codi. Hwna'n y gair. Yeah. Damn. Right. Dwi'n gwybod y what a skips. boys. Dwi'n essentially speedrunner. Come on, let's go. Nice. O, nes i mynd... Oh, why? Da! Oh, no. O, fi just mewn. That's a shame. Fi right ar y diwedd. As in, like, tu ôl i pawb. Ond, fi byth di bod i'r pwynt yma o'r blaen, so fi'n eitha hapus. Oh, flip. Sut ti'n mynd... Oh, ti'n mynd round. Oh! Dwi'n mynd am y skip fan hyn. No, ti mor gwrdd. Ffeindio ti. Be di colli? Oh. Eliminated. Dwi'n actually need a skip, Yes. come on. Yes. Come on. Okay, dwi'n actually need a skip. Ie, fi'n siŵr sy'n Theory. mynd yn da. Yeah. I'm fine. Like any amser. Finish, very mean or Incredibles. I got time. Me when I've got Oh, time. na. Oh! Na! Na, beth di rawl. Oh, na! Okay. O, Let me na. dance. Hey, buddy. Red egg! Red egg! Hold on, finish any. No! Oh. Oh, no. Oedden ni'n gwylio Bill and Ted Face the Music ddo. Oedd hi allan? Mae yn os ti'n cael sauces. Yeah. Okay. I mean really da. Wel, okay. Na i gwylio hwnna, achos mae 'da fi app o dodgy sources hefyd. Cinema HD version 2 neu rhywbeth. Mae fe'n app Android. A achos os oes ti gyda wedyn HDMI adapter cable, USB-C to HDMI, ti'n gallu essentially just plug o fe mewn i'r teledu. O ie, oedden ni'n cael rhywbeth fel hynna am hen iPhone. Oh, cool. Ie, hynna. Ond oedd e dim yn gweithio gyda Netflix neu Sky, so does dim pwynt defnyddio fe. Na, wel mae'r un yma yn gweithio gyda Netflix. Dyw Sky ddim achos maen nhw gyda'r things a BT Sport nhw gyda fel special things i stopio chi rhag wneud hynny. Ni'n Ond, cael you fel know. HDCP... Yeah, just fel y PlayStation gyda, yeah. Mae hynna'n, like, cael fi wondro, oherwydd mae PS3 wan yn gallu cael ei bypasso gyda splitter. Ydi. So ydy hynna'n gweithio gyda iPad hefyd, ond dwi ddim yn cael y cable anymore i fel edrych. Oh na, I'm getting destroyed by numbers. Oh no, come on! So pwy sy ar ôl yn y game? Dwi am. Just ti, Kieran. Oh,
Fi bas. Owain, ti allan hefyd? Yeah. Oh, gutted. Oh, man. Fi'n trio gwneud y skip pontaf ar y slime one, like the bouncy thing, a fi'n bouncy Yeah. slime. Oh, dear. Sut ni'n cofio Wel, nes i 06? cwmpo yn y twll rhwng y ddoi kind of ledges, a o'n i ddim yn gwybod o ti'n gallu cael elimination just trwy cwmpo yn y twll. Anna? Ond ie. Ti'n gwybod fel, ma'na fel... Ti'n gwybod ma'na things sydd yn waliau sy'n symud? Ma'na fel tyllau rhwng nhw. Roedd y gyd probably fi uchel. Slime probably wedi... I codi, o'n i'n fi ar... Oce, ma' hwnna pam then. O'n i'n confused fel pam... Ie, ma' hwnna wedi digwydd. Oops. Dwi'n siŵr gwneud parkour. Oh, mae hyn yn dreadful. 2 to 9, come on. Ooh. Oh, pêl rugby fyna. Oh, yeah. Neu pêl droed y baricadaeth. Ie. Mae pwyntiau i ni, just... Na, un nifer o phwynt. Ydy, hanner y tîm fi just wedi, like, just left. Gadael. A dwi wedi cymryd mewn y gol. Okay, right. Oh, na, dig tree. No, here we are. Dig tree! Tîm ti'n gael ti lawr fyna. Ie, hanner ar wedi gadael. Dwi'n trio ni yn erbyn 6 fan hyn. Oh dear. Oh well. Exit show. Dwi'n chwarae efo delay anyway, so mae'n, yeah, it's just... Oh damn, fi ddim wedi mynd mas. Flip. Oh, for God's sake. Sorry, o'n i'n edrych ar thing eSports Wales a Discord nhw, achos mae yna cystadleuaeth Open Championship eSports rhyngwladol, a mae eSports Wales gyda tîmau yn cystadlu mewn e. Nice. Ond, flip. No, that's so annoying now, fi angen aros am. Bendith. Eastport Wales Eastport Wales Tam. Ydyn nhw'n enwau'r teams nhw'n cael? Chwaraeon y cynhedloedd yw'r tournament. Oh ie, oedden ni just mynd i'r Eastport Wales website. Eastport Wales So nhw'n cael 2 tîm, os nhw'n cael 2 tîm mewn un game nhw'n tan y Ydyn nhw'n fel like A team a B team, and it's just, you know. Ie, fi'n credu just prif tîmau i ddechrau, ond fi'n gwybod mae eSports Wales yn cael nosweithiau cymunedol lle mae unrhyw un yn gallu ymuno mewn. Ond dim ond Cymru a'r Alban o'r tîmau Prydain. Beth oedd y enw heno eto? Fi jyst yn gwrando ar... Oedd e ar post prynhawn. Fi jyst yn gwrando ar y clip nawr. Fi ddim yn anwybyddu ti, Ciron. Fi jyst yn trio wneud 2 peth ac... Dylan Edwards. The #1 speaker in Wales.
Ti ready o lan? Kieran, ti'n Oh, barod? sorry. Distracted. Yeah, basically, oedd post Brynhawn, fi just wedi gwrando ar y clip, a o'n nhw just yn dweud bod e'n gael y cyntaf o'r fath i gael fel e-sports yr Alban, e-sports Cymru, a matlo fel gwledydd i'r at ei gilydd, a just kind of gwythio'r ochr probably bydd pobl sydd falle yn cefnogi Cymru ac yn keen iawn i cefnogi nhw mewn maes digidol. So, yeah, falle cymryd bach fwy o diddordeb yn y pethau yma, ond yeah, mae fe'n sofed i, yn credu mae fe bach o sleeping giant ar hyn o bryd yng Nghymru, ond yeah, fe'n diddorol i gweld sut mae fe gyd yn mynd. Fydd yn ffantastig os... Mae fe'n rhywbeth sy'n yn tyfu ac ni gallu trio gweld sut gallwn ni ffito mewn a trio cefnogi fe, I suppose hefyd. Mae Esports Wales yn gwneud pethau da, a mae John Jackson sort of sydd wedi sefydlu hwnna. Mae fe'n person da i... Oh, come on, no! Really gweithio. Come on! Come on! Yeah! Hey, top 20%, come on! Whoop, whoop. Byddai'n crap yn pob lefel arall nawr, ond... Yeah. Gorffen heno, yn gwybod, dwi'n 3 munud i 10, so bydd probably y game round olaf i fi, ond... Gorffen ar hair, ie. Ie, nodyn i cael fel, yep. Na i cymryd hwnna, screenshot hwnna, top 20%, yep, okay. No star, pawb. Stream is now ending. Yeah, it's been a technical error, servers down, yep, okay, good. Oh no. Oh god. No. Flip. Oh, nah. I need gear in one. Na, dwi di. Yeah. Oh, okay. Anyway, mae pawb yn cael fruit. Coffee by my own. Flip. Okay, right, apple. Yeah, no. Can cofio ble nhw yn ar y grid. Obi. Yeah, no. Wedyn mae'n dangos ar yr screen, like fruit, Fine, ble yeah. ready green. Oh! Please, mae'n gywir. Yes! Oh, no! Yes! Dwi ddim wedi gweld y screen. Tan y munud olaf wedyn neidio off. Ah! Oh, Cherry banana. cherry banana grape over here. I got cherry banana grapes. Right. Cherry banana. Yeah. Cherry banana grape. Oh, fi'n meddwl hwnnw e. Yeah. Oh, bit of custio fi off. Yes! Okay. And so far. Watermelon grape. Banana. Yeah. Fi'n arsmwys Coron, mae fe'n gwybod beth mae'n neud. Oh my god, no. Watermelon grape. Banana. Apple. Just deal in a crowd, boys. Deal in a crowd. Watermelon grape. Banana. PJ grape. Is it that one? Yes, down of it. Yes! Yes! Oh my god. Pwy ar ôl te? Just Fi'n ma. Kieran a Josh. Oh my god, right. Flip, dim ond 3 ar ni oedd wedi cael ei... Without 3 pimp, oh my god, how? Right, fi heb cyrraedd rhwng. Fyddo hwnnw mwyaf pack fi wedi cyrraedd. Mae Josh yn mynd i ennill hyn. Mae pawb yn gwybod. Na, no.
O, fi casau fi. Fi di trial neud yn shortcut, so fi just yn mesur y lan yn syth. Ie, shortcuts yn galed, yn nhw. O. Fi wedi neud yn 10, fi'n mynd rownd y ffordd iawn. A mwynhau colli te. Yeah. Yes, fi'n y front, come on. Come on. Neud y ffordd cywir, come on. Cheaters and prosper. Maen nhw'n cheating. It's creative use of game mechanics. Ie, dwi'n ni gwylio Josh fi'n wedi. Fi'n gwybod fi Kieran yn cael ei diwedd. Beth neu fwy gwylio? Fwy diddorol i gwybod, achos mae'r elfen o ydi yn mynd i ydw i ddim yn mynd i... Na! No! Ti'n mynd i colli nhw? Like, genuinely. Na. Na. Go on, Royce, go on. Ti'n gallu neud e? Okay, no. Neidio! A ddim neidio trwy'r amser, ddo, achos mae ddim yn dda. My bad. Good, good. Oh, come on. No! Gosh, man. Sti panics. Too massive. Hurry up, bro. Mae'r syth na fedd yn codi. Oh! Na. Come on, right, hwn yw'r un. Cymryd amser, peidiwch â bristio. Pam bod y ddim yn symud? Dyna di, go on, rwy'n cornel nawr. Go on. Mae Josh yn ahead of you. Tia, just sgoi o'na, ie, dyna ti, just sgoi e. Ie. Good boy. Go on. Arot, go. On! Oh, please. Josh, man. Ti'n mor ar 1 munud fyna, o'n i'n meddwl ti'n mynd i neud e. Na fi. O'n i'n meddwl hwnna'n sy'n fi. Oh, dear fi. Bron iawn, o chwarae teg, oedd yn eitha da. Nes i ddim neud unrhyw shortcut, fi'n bles. Ie, oce. A nes i dal coci. Wel, dyna ti'n gwneud bod ydy'n short. Ie, ennill, ddim dweud o fi yw'r ffronhau yn Mikey, ddim wedi ennill achos moetheg neu Ie, da iawn ti. Took the high road a colli, da iawn. Fi wedi fod ar hwn trwy'r nos nawr yn trial ennill. Oh god. So just lawr I ti nawr, Kieran. Sorry, dwi'n fwy tracer eto. Mae rhaid I ti ennill, Kieran, achos ni wedi dweud heddiw byddwn un yn ni'n ennill. Yeah, so... Ond ni gyd Chance wedi all out cael now. Ni gyd wedi cael ei knocked allan o hwnna. Beth? Ie, ni dwi'n Oh, fuck god. Okay, dyna fi'n gorffen nawr. Nos da. Unlucky boys. Chwarae da. Ie. Fi'n gorffen y stream fanna. Diolch o. Diolch pawb yn gwylio. A diolch pawb am Ie. Diolch. Yn real hwyl. Hwyl iawn. Cytuno. Gweld ti yn y stream nesaf. Hwyl. Pawb. Nos da. Nos da.